Vakayalo ena yakavi nikua ena dua na tiki ni Vola Tabu mai na Marika na kena wase 11, tikina e 24. O koya oqo kau sa kaya kina vei kemudou, a ka kece ga dou sa kerea, ni dou sa masu, dou vakadinata ni dou sa rawata, ena qai nomudou ga. If there are no tests, there will be no testimony. If there are no tests, there will be no testimony. Ena yabaki 2013 au solia kina na noqu bula vei Jisu Karisito. Au a siga dina tale ga kina, au a sa qai kalasi vitu. Au a solia na noqu bula vei Jisu Karisito mai na valenilotu e Wailotua naba 1 mai Wainibuka, mai Tailevu. Na dai yani ki na yabaki 2015 kei na 2019, au a vuli tiko e dua na koronivuli veivakarautaki vei ira na gone yalewa. Kau a curu bure tiko mai na fomu 3 ki na fomu 7. E sega ni ka rawarawa na curu i bure baleta ni yali o Na kei Ta, baleta dau noda inuinui tiko. E dua na ka e dau vakabibitaki mai vei keimami koronivuli, na vuli ka kina na lotu, baleta o rau oqo rau lako vata tiko ga. Mai koronivuli au dau qacoya ena lotu, baleta au sa dau vakadinadinataka mai na noqu se gone lailai na vinaka ni vakararavitaki tiko na noqu bula vei Jisu Karisito. Au dau vakaitavitaki au ena lotu e koronivuli. Au dau veiliutaki e valenilotu ena gauna ni sokalou. Dau veivuke ena kena vakarautaki na iyaya ni vakayakavi ni Turaga. Tu vasenikau, vaka tale ga kina dau veisautaki na isulu e valenilotu. Au dau sarava na liga ni Kalou ena gauna ni noqu vuli tiko, me yacova sara ni sa yacova na fomu 7. Yacova mai na fomu 7, keimami sa vakalewe fomu, da na kila vinaka ena vavarau na cabeta yani na koronivuli torocake, USP, se FNU, eda na vakalewena na registration form se na enrollment form. Vaka tale ga kina lako tiko mai kina na National Toppers Scholarship. Me cava na noqu veitarogi, au qai sega ni rawata na maka ni National Toppers meu vuli vuniwai. Ia lako mai vei au e dua na noqu offer mai USP meu taura na Bachelor of Science. Io, e sega ni malele kina na yaloqu meu cakava e dua na science program. Kau sa mani turn down taka ruarua na offer oya. Me cava na noqu vuli na 2019, cabeta yani na 2020, sa vo ga e dua na macawa me tekivu na vuli. Vuli torocake. Se bera ga ni dua na program au enroll kina. Keda se ka lailai dau tarogi tu, when you grow up, cava iko vinakata me iko rawata, mo vuli vuniwai? E sega ni malele na yaloqu mo vuli vuniwai, au sega tale ga ni kila na cava, na program cava meu curuma. Au mai nanuma meu rai yani ki Fiji National University Samabula, na School of Engineering, Science and Technology. Au lai vaqaqara tu kina meu saga meu raica e dua na program meu rawa ni curu kina. Baleta ni sa vo ga e dua na macawa me sa tekivu na vuli. Kemuni na lewe ni vavakoso, oqo sa otioti ni macawa me sa tekivu na vuli, sa qai vici cake tiko na noqu vakasama na program cava meu curuma. Sa lako noqu vakasama sa na maumau tu na noqu vuli ena 5 na yabaki. Otioti ni macawa au gole vakavica i koronivuli, meu lako ga au lai vakarorogo, lesu tale mai vale. Lako ga au lai vakarorogo, lesu tale mai vale. Siga Vukelulu, siga Lotulevu me sa sogo kina. Au qai lai vaqara vakasala vei dua na lecturer. E tolu na program e offer-taka, na Bachelor of Civil, Mechanical, se na Electrical. Na yaloqu e malele vakalevu na Mechanical Engineering. Levu na vosa au rogoca era kaya, e dredre na vuli qori, qori e 4 na yabaki. E dredre na vuli qori baleta qori nodra program ga na tagane. Ena dredre tale ga ni na cava na nomu vuli o na qai vaqara cakacaka. Io, sa sega tale ni dua, I had no choice. Au sa duri tu e mata ni katuba ni administration office vata kei na noqu form, sa lako tu na wai ni mataqu. Au qiri vei rau na qase i vale, rau kaya, na ka ga iko vinakata iko cakava, baleta o iko ga o na dabeca na veitarogi, qo ga ena nomu cakacaka mai muri. Au qai cavuta e dua na qaqa ni masu, Turaga, kaya vei ira na tamata e dredre. Io, kaya nomuni vosa, for with God nothing is impossible. Au vakabauta tale ga mai vu ni yaloqu ni o ni na vukei au ena noqu vuli na va na yabaki qo, ni na cava na yabaki, au na kunea na noqu cakacaka, baleta o ni na vakarautaka vei au. Na qaqa ni masu qo, au se vakadinadinataka tiko ga ka yacova mai na siga nikua. Ni Kalou e rogoci au, a sauma na noqu masu, a se vakarautaka tiko ga vei au na veika kece au gadreva e yacova mai na siga nikua. Kaya na nona vosa, we might make our own plans, but he has the final say. 2023, otioti ni noqu yabaki. Na requirements mai FNU, me cava na nomu vuli, iko mo na attach ono na vula. Meu na vaqara tale e dua na kabani meu curu kina. Ia qai otioti ga ni macawa ni noqu vuli, sa au qiritaki mai niu sa through meu lai attach e dua na kabani livaliva levu e Viti. Na Kalou ga oya. Au sarava na nona veivakarautaki na Kalou e vukei au meu vakacavara na noqu vuli, vaka tale ga kina vakarautaka na vanua meu lai attach kina. Sa vo ga e dua na vula me cava na noqu attachment, na vula o Me, au na wawa grade sara na vula o Tiseba. Ono na vula tale se au vakasamataka tiko na cava meu cakava. Sa gole mai vei au e dua na qiri meu lai interview e dua na kabani waiwai kilai levu e Viti. Au mani tovolea sara. Au through, au vakavinavinakataka na Kalou niu se bera niu grade, au sa cakacaka kau sa veisaumi tale ga kina. Qai takoso na Kalou me vakaraitaka vei au that he can do anything in this world if we believe. 2024, na vula o Tiseba, au tauri vola. Au sa tauri vola tu ya, au sa vakavinavinakataka tu ga na Kalou ena nona dau rogo masu. Na noda Kalou e sega ni didivara me sega ni rogoci keda, e sega tale ga ni mataboko me sega ni raica na ka eda lako curuma tiko. Sega ni lekaleka tale ga na ligana me ia na veivakabulai. Au cakacaka tiko dua na yabaki, vica na vula ena kabani waiwai, au raica tale na vacancy ena kabani ga ni livaliva au a attach tu kina. Kemuni na veiwekani, kaya na Iperiu na kena wase 11 tikina e 1, ia na vakabauta sai koya na noda vakadeitaka na ka eda nuitaka tiko, kei na noda kila dina na ka eda sega ni raica. To have faith is to be sure of the things we hope for, to be certain of the things we cannot see. So a simple definition of faith, you are hoping for something, at the same time you are certain that you will get it. Se bera mada ga niu apply-taka dua na vacancy qo ena kabani livaliva, au sa draft-taka oti na noqu resignation letter ena kabani waiwai. Sega ni ka ni kidacala vei au baleta au vakabauta tiko na Jiova Jaira, Kalou dau veivakarautaki. Au sa qiritaki mai meu lai interview. Kemuni na ivavakoso, au lai interview, keitou lewe walu, o au ga na kena yalewa. Ira kece keitou interview vata, au raici ira sa ra experience kece. Au sega vakadua niu yalolailai baleta au kila na Kalou vakabauta. Oti na noqu interview, kidacala na noqu boso niu sa biuta vua na noqu resignation letter. Taro tale mai o koya vei au, "Are you sure you want to resign? Have they got back to you?" Kaya na nona vosa na Maciu wase 17 tikina 20, kevaka dou sa vakabauta me vaka na sore ni musita, dou na kaya vua na ulunivanua oqo, toso tani mai oqo ina dua tale na yasana, ena qai toso. Ka na sega ni dua na ka ena dredre vei kemudou. Soli vei au e one month notice, noqu sa resign kau sa biubiu mai noqu vanua ni cakacaka. Se bera ga ni dua na macala mai vei na kabani livaliva. Otioti ni noqu siga na Seviteba, ka 17 ni Seviteba, yabaki sa oti. Sa mai tiko e vale, otioti ga sara ni siga ni noqu cakacaka, sa gole mai vale, mai cabora dua na masu ni vakavinavinaka vua na Kalou. Vakavinavinakataka vua na Kalou na nona veivakarautaki. Dina ni se bera ni rogoca e dua na macala mai vei iratou na kabani livaliva. Se bera ni 24 na aua na noqu unemployment season, a taqiri tale na noqu talevoni. Sa ratou qiri mai na kabani livaliva ni sa noqu na itutu oya. Mai na lewe walu oya e levu au kila era sa experience, na Kalou qai digitaki au. Au sa sarava ga i kea na liga ni Kalou kei na vinaka ni da vakaraitaka tiko na noda bula vua. Meu sa tinia. Au gadreva meu vakayaloqaqataki kemuni na lewe ni vavakoso. kei na cauravou kei na goneyalewa ni vakarorogo tiko ena noda wasewase ko Suva, kei kemuni na dau ni vakarorogo tiko ena bogi vinaka nikua. If he can do it for me, he can also do it for you. Noda ituvatuva e duatani, ia e vinaka duadua ga na tuvatuva ni Kalou ki vei keda. Au rawa ni vakadinadinataka oqo baleta keitou lewe va na veitacini e vale. E tolu na tagane, o yau duadua ga na kena yalewa. Na Kalou sa vakarautaki au makawa tu mai na noqu sucu me yacova mai oqo, me rawa ni vukei au ka vakavulici au on how to work with men, especially na men's field. Au se train-taki tu mai ena gauna au se gone kina me rawa ni taucoko na nona tuvatuva na Kalou vei au. Niu na digitaki e dua na program ni vuli e dau kilai tu ga ni nodra cakacaka na tagane. Meu sa tinia, mo vakabauti Jisu Karisito mai na vu ni yalomu, ka mo cakacakataka na nomu vakabauta. Na kena wiliki na nona vosa, lolo kei na masumasu. Kevaka o na sega ni cakacakataka na nomu vakabauta, ena mate ga. Jemesa wase 2 tikina 17, sa vaka kina na vakabauta, kevaka sa sega na cakacaka, sa mate ga vakataki koya. Meu sa tinia, believe in his word and trust him to take you through, for with God nothing is impossible. Me rokovi ka lagiti ga na yacamuni Turaga. Emeni. Vinaka vakalevu na sere. Au raica ni sa rui rogo lailai na noda vakasausau. Au kerea me dua mada na noda vakasausau levu vua na Kalou. Nona veivakarautaki, solia na draki, na tukuni yalo, dodonu meda marau, meda vakavinavinaka. Nikua keda tiko na buturara ni qito, sa dua na ka noda tu cake, noda kaila, noda tu cake. Vakacava meda kaila vua na Kalou? Baleta na Kalou e tu vua na ka kece ga. Donu me lako mai na karua ni noqu tukuni yalo, sa sega ni yaco mai. Au sa nanuma meu sa tukuni yalo. Yabaki 11, noqu cakacaka vakaivakatawa. Au se vakatawa tiko ga. Au biuta na noqu cakacaka na 2014. E cakacaka loma ni tabacakacaka ni ovisa. Au sega vakadua ni veivutunitaka na kequ isau meu cakava na cakacaka vakaivakatawa. Nikua, eratou sa tu kece na gone mai valagi. Yadra ka e dau cakava na Kalou. Tukuna na daunisame, ke sa biuti au ko tamaqu kei tinaqu, ena dau keveti au na liga i Jiova. Suva. Se sega ni lekaleka na liga i Jiova me vakabulai Suva. Me rawata na veika vinaka baleti ira na noda vuvale kei ira na luveda. Soli vei au e tolu na yabaki na matanitu Australia, meu vuka yani, vuka mai, au se vuka tiko ga yani qo, au se vuka tiko mai. Ya na talei ni Kalou. Cakacaka beci vakaivakatawa tu kina, e veilaveti tiko na Kalou. Suva, Suva na Kalou se bera vakadua ni se veisau. Otioti na noqu gone yalewa, na noqu ulumatua vakawati. Kila na cava? E lakovi koya mai na watina mai Niusiladi me mai duguca na luvequ i vale. Ya na ka cakava na Kalou. E veilaveti tiko na Kalou ena loma ni noqu vuvale. Au kila ni sega ni vakacalaka na noqu biuta na noqu cakacaka. 2014 au sa biuta. Me yacova tiko mai nikua. Jiova, au se sega vakadua ni se veivutunitaka rawa na noqu solia noqu bula vua na Kalou meu cakava na cakacaka vakaivakatawa. Baleta au vakabauta ni sau levu cake na noqu tukuni Jisu mai na noqu cakacaka, loma ni tabacakacaka ni ovisa. Dua tale mada na vakasausau kea. Keda tiko na veivakalotutaki, se cava? Io, veivakalotutaki tiko Suva, marau, malaude. Maciu 28:18, dua ga na cakacaka, tukuna o Jisu vei iratou na tisaipeli. O koya mo dou lako vakalotutaki ira tamata kece ga. Au marautaka tiko na talatala qase i Suva ni cakava tiko na veivakalotutaki. Qo ga ena toso i Suva ena veigauna sa tu mada. Dua mada na noda vakasausau vua na noda talatala qase. Au sa marau vakavinavinaka baleta tiki uto tu ni utoqu na veivakalotutaki. Au susu mai dua na koro, ni vosoti au sa talanoa mada. Au susu mai dua na noqu koro mai Tamavua, ni kila na koro Tagadelana ya. Na koro ya, sinai kina na gone curu suka i valeniveivesu. 1995. Tauyavu kina na police post, tauyavu tale kina na tabacakacaka o Tamavua. Sa tekivu me basika na nona veivakalougatataki na Kalou ena noqu koro. Macawa sa oti niu raica tiko niu interview taki tiko me baleta na ka e cakava na Kalou ena neitou qele. Qo na yaga ni masu kei na lolo. Macawa rua keimami masu, keimami lolo tiko mai Tamavua. Kila na cava? Neimami hall, 1.7 million. E vakarautaka na matanitu me tara na neimami valesoqo. Dua mada na vakasausau kea. Io, sa rui vinaka na Kalou, se cava? Ni oti ga na kena tara, oti ga na vale ya. Oti ga vica na aua. Sa vakadonuya tale na matanitu me vakalivalivataki wavoki neimami koro. Au vakavinavinakataka tiko neitou italatala. Se qai lako ga mai sa tukuna o koya, qase, macawa dua na masu kei na lolo. Macawa dua lako na veisiko, lako na lotu. Rua ga na macawa ga se qai oti sa tekivu basika na Kalou. Nikua, sega ni dau basika tu mai Tamavua me ra tu kina na turaga ni valu, sa so na turaga ni valu kai Tamavua sa tu nikua. Sa so na vuniwai. Sa dua neimami professor. Qo na ka e cakava tiko na Kalou. Yabaki qo, cabe kina dua na gone ni Tamavua me matai ni pailate, me cabe, me sa lai vuli pailate, me matai ni gone ni Tamavua, drabula ki Tamavua, me sa tu cake. Na ka au via tukuna tiko, ni ka dina ni qaravi Kalou, e dina na Kalou. Ni o qaravi koya vakavinaka, o na raica na ka e cakava vei iko na Kalou. E beka noqu tukuni yalo, au vinakata meu mai tukuna vakalekaleka na siga nikua, sa dua na ka noqu marau. Ni tukuna vei au noqu italatala, iko na lai veiliutaki vakatawa, vaqo mai. Solia mai vei au mo veiliutaki. Au tu cake ga nikua meu laveta na yalomuni na vakarorogo tiko nikua, ni se sega ni se veisau na Kalou, ena qai vunau talatala. Sa noqu masu ni na vakalougatataka na Kalou na vica ga na italanoa ya. Me vukei keda na lotu Wesele, lotu Wesele. Kua ni veisautaka na nomu lotu. Lotu tu ga na lotu Wesele, lotu ga vakavinaka. O na qai sarava na ka e cakava na Kalou vei iko. A rauti keda ya, sa tekivu na noda lotu, sa dua na masu. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na tukuni yalo sa yaco ni siga edaidai. Keimami vakavinavinakataka ni ni takoso tiko i Suva ena loma ni macawa oqo, mo ni veitukuna tiko ni o ni Kalou. Nodra bula na turaga na marama era tiko edaidai. Keimami sa masulaka ni vakarautaka na nomuni tamata. Ni lumuti ira na nomuni lumu na Kalou, me ra vakadinadinataka na nomuni vosa ena tawa ni siga edaidai, ni sega ni tala wale, ena vakayacori me vaka na ka sa talaki mai kina. Mo ni vakarokorokotaki ka dokai na Kalou ni siga edaidai. Keimami cuva na masu ena vakarokoroko kei na veidokai. Na yacamuni Jisu na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula dina duadua ga. Sa rogo saka yani vei kemuni na neimami tagi. I Jisu, i Jisu, ni qai nanumi keimami na neimami sokalou ena bogi edaidai. Ni vakatabuya, mo ni sa vakarokorokotaki duadua kina na neimami Kalou ena yakavi edaidai. Keimami masu ena vukumuni Jisu na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula dina duadua ga. Sa kidavaki keda tale ena noda lotu ena yakavi edaidai. Na ika99 ni sere. Ke sa donu na naba ni sere, au sa sureti ira na noda matasere me ra sa liutaki keda yani ena noda lagalaga sere ni bera ni qai vakacagau tiko na noda lotu. Na lotu vaKarisito sa bula tiko edaidai, sa reki na yalodatou, ni sa serauni keda mai na lotu dina vakalou, na lotu vaKarisito. Sa sureti keda meda sa tu cake, meda sa vakacaucautaka na noda Kalou ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu na sere. Eda sa gole vua na Kalou ena masu. Na Kalou vakaiukuuku, na Kalou vakaiserau, na Kalou ni sa bula, Imanueli, na Kalou sa tiko vata kei keimami. Keimami sa kidavaka na Yalomuni, koya keimami vakabauta ni sa tiko vata kei keimami ena yakavi edaidai. Keimami laveta na neimami bula ena vakavinavinaka na nomuni veivakarautaki ena ikarua ni siga ni veivakalotutaki ena loma ni wasewase o Suva. Sa tekivu oti ena noa, sa tekivu tale ga ena siga edaidai. Keimami vakavinavinakataka na nomuni veimaroroi, nodra bula o ira na lai cakacaka, o ira na luvei keimami na lai vuli, vei keimami na tiko ga i vale. Ia ni keimami yaco bula mai me keimami mai qaravi kemuni ena yakavi edaidai, sa ka levu na neimami marau kei na neimami vakavinavinaka. Keimami kila na neimami Kalou ni keimami cabe mai vei kemuni, keimami sega ni cabe mai vua na dua wale ga na tamata. Keimami cabe mai vua na neimami Kalou, na neimami Tui, na neimami Turaga. Koya e lewa na ka kece ga, ka tukuna na Same 24, ni sa nei Jiova ko vuravura kei na ka kece ga sa tu. Keimami cabe mai ni keimami kila ni keimami tamata malumalumu, keimami tamata lecaika, keimami tamata ivalavala ca. Keimami kila ni sega ni dua na ka e tu vei keimami. Keimami cabe mai ni keimami kila ni keimami na suka edaidai ena dua na ka keimami na kauta lesu i vale, sai koya na nomuni vosa na neimami Kalou. Keimami sa tataunaka na lotu ena bogi edaidai, ena veivanua kece era dabe tu kina na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa. Keimami sa kerea na nomuni agilosi dau veimaroroi me na maroroi keimami tiko ena bogi edaidai. Keimami kerea tale ga mo ni maroroi keimami ena draki batabata oqo, ni vakatakatai keimami vakayalo me keimami waraka na nomuni vosa ena tau ena bogi edaidai. Keimami vakavinavinakataka na neimami talatala ni wasewase o Suva. Vinaka vakalevu na raivotu kei na tatadra. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni vakavotuya tiko e lomadra na Kalou, me qarava tiko na veivakalotutaki e Suva. Yaga na cakacaka o ni a tukuna vei iratou na tisaipeli me cakava tu na lotu edaidai, sai koya na veivakalotutaki. Ni maroroya na nodra bula na Kalou, mai na leqa, mai na mate, mai na vakacalaka, mai na tauvimate, me ra bulabula vinaka, me rawa ni ra qaravi Suva vakavinaka na Kalou ena nodra vuvale, ka vakauasivi na nodra vakacaucautaki kemuni. O ira italatala ni veitabacakacaka e walu, keimami sa tataunaka tale ga na nodra bula ena bogi edaidai. Keimami sa kerea mo ni maroroi ira na Kalou na siga edaidai. Ni maroroi Suva na Kalou. Keimami sa tataunaka na nomuni tamata, na nomuni lumuti tiko ena yakavi edaidai, ena mai gusumuni vei keimami. Keimami sa nuitaka na Kalou, keimami kerea na ilumu mai lomalagi ni lumuti ira, ni lumuta na nomuni vosa. E sobu na nomuni vosa na bogi edaidai, keimami nuitaka ni o ni na dolava na qele ni yalo i keimami na Kalou, me lutu na nomuni vosa, tau ki na kena veitabaqele kece ga, vo e 100, vo e 60, 30 eso. Me keimami suka i ke, keimami suka ni keimami tukuna kece na ka e tukuna na neimami qase lomani, ni sa ka talei ga ni o ni sa tiko vata kei keimami na Kalou. Ni qai rogoca neimami masu, na vo ni gacagaca ni sokalou, na sere keimami na laga, na nomuni vosa keimami na rogoca ni wiliki kei na nomuni vosa ena vunautaki, keimami sa kerea mo ni sa vakatabuya me sa nomuni na Kalou ena siga edaidai. Ni qai rogoca neimami masu, ni vakadeitaka neimami bula ni vakabauti kemuni na Kalou ena bogi edaidai. Keimami sa cuva na masu ena vakarokoroko kei na veidokai ena yacamuni Jisu, ko sa dau vakatavulici keimami, keimami masu vata ka kaya: Mai keimami mai lomalagi, mai na nomuni matanitu, me caka na lomamuni e vuravura me vaka sa caka mai lomalagi. Solia mai vei keimami ena siga oqo na kakana e rauti keimami. Bokoca mada na neimami ivalavala ca, me vaka keimami sa bokoca oti na nodra era sa ivalavala ca vei keimami. Kakua ni kauti keimami ki na vere, mo ni vakabulai keimami mai na ca. Sa nomuni na matanitu, kei na kaukauwa, kei na lagilagi sega ni mudu. Emeni. Sa sureta na matasere me dua na sere. Ni oti na sere sa na qai wiliki tiko vei keda na noda lesoni ena bogi edaidai. Naka, noda lesoni ena bogi vinaka nikua. Noda lesoni sa kune tiko mai na Veiyalayalati Vou. Veiyalayalati Vou, na vola nei Luke, na kena wase e 13. Luke na kena wase e 13, tekivu na wiliwili mai na imatai ki na ikalima ni tikina. Luke wase e 13, tekivu noda wiliwili mai na imatai kei na ikalima ni tikina, kevaka sa kune sa noqu itavi meu vakarogotaka yani. Ia sa tadu ena gauna ko ya eso era sa tukuni ira na kai Kalili vua, ni sa vakadavea vata ko Pailato na kedra dra na nodra veisoro. A sa vosa ko Jisu ka kaya vei ira, dou sa vakasama beka ni ra sa uasivi vei ira kece ga na kai Kalili ena ivalavala ca ko ira na Kalili oqori, ni sa yaco vei ira na veika vakaoqo? Au na kaya vei kemudou, e segai. Ia kevaka dou sa sega ni veivutuni, dou na mate kece vaka tale ga kina. Se ko ira na le 18 sa baleti ira na vale cecere mai Sailoama, ka vakamatei ira, dou sa cala vei ira kece ga na tamata era sa tiko mai Jerusalemi. Au a kaya vei kemudou, e segai. Ia kevaka dou sa sega ni veivutuni, dou na mate kece vaka tale ga kina. Cegu vavosa vakalougatataka na Kalou na nona vosa, rogo rawa vei keda na bogi vinaka nikua. Ni sa tiko saka na neimami vulagi dokai ena vuku saka ni veiliutaki ena loma ni wasewase o Suva. Ra tiko saka na gone turaga na italatala qase ena nodra vanua i Cakaunitabua vua na gone turaga na Tui Bua. Ena vukudratou na veitacini vakaitalatala ena loma saka ni walu na tabacakacaka. Ka dokai saka vei au ena vagalo edai meu mai kidavaki kemuni ena yaca ni Kalou na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu. Nodra iliuliu ni tabagone ena koronivuli ni veivakarautaki mai Davuilevu. Keimami vakatoka na wasewase o Suva ni keimami marau ni ni kila ni o ni turaga osooso, ni o ni rawa ni vakaio ena veisureti malumalumu yaco yani e dela ni teveli ni nomuni veiliutaki. O ni mai gusu saka ni Kalou i Suva ena siga edaidai. Sa ka levu na neimami marau kei na neimami vakamalamaleka. O ira saka na kai tu e Suva, ia sa neimami masu ga ni na vakalougatataki kemuni na Kalou ni itavi bibi o ni kacivi kina. Nodra susugi na luve i Viti ena vanua ko Davuilevu, na vakalougatataki kemuni, lumuti kemuni ena itavi bibi o ni kacivi kina ena loma ni noda lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Sa neimami masu tale ga ni na kalougata na nomuni vuvale. Uasivi na veika e kacivi kemuni kina na lotu Wesele mo ni veiqaravi kina. Ni tiko saka na gone turaga na italatala ena vukuna saka na italatala qase, na veitacini vakaitalatala ena vuku saka ni wasewase levu o Suva. Au tukaba saka tiko na vagalo edai meu mai kidavaki kemuni vakalekaleka. Sa vaka saka tiko ya na kena levu. Sere na 292. Sa dau vaka ni seleiwau. Sa sureti keda meda sa tu cake, meda kidavaka kina na vosa ni Kalou ena tau tiko vei keda ena bogi edaidai. levu sara na sere. Kerea meda gole vua na Kalou ena masu. Kemuni na neimami Turaga, ni dolava na daliga i keimami me keimami rogoca na domomuni. Ni dolava na neimami vakasama me keimami kila na cava na ka o ni via vosa kina ki vei keimami. Dolava na yalo i keimami me keimami ciqoma ka maroroya na lesoni kei na itukutuku ni vinakata me keimami vulica na siga nidai. Open our ears so that we may hear your voice. Open our mind so we may understand your word. Open our heart so we may receive and embrace all the lessons and the teachings that you desire us to receive and keep this evening. Ena yaca i Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Ena yaca ni Kalou na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu, au sa sureti kemuni kece sara tiko na ivavakoso ni lotu, vei kemuni ni vakarorogo tiko mai ena biau livaliva oqo, kei vei kemuni tale ga o ni mai gade tu ga ena paka ena yakavi oqo, sureti kemuni tiko ki na vosa ni Kalou ena siga edaidai. Ulutaga e vakarautaki tiko ena macawa oqo, na kena ulutaga ko Jisu na inuinui ni bula. Jesus is the hope of life. Karua ni bogi ni noda rogo ivunau ena bogi edaidai. Au na taura tiko ga kina e dua na ulutaga, sema tiko ga ki na ulutaga levu, Jesus is the hope of life. Dua na ulutaga ka yavutaki tiko ga mai na lesoni sa wiliki oti ki vei keda, Luke 13:1 ki na 5. Vaqo na kena rorogo: Repentance opens the door to hope. Na veivutuni dolava na katuba ki na inuinui. Repentance opens the door to hope. Na veivutuni e dolava na katuba ki na inuinui. Se rawa ni vakadewataka tale ena dua na kena vakadewa. Repentance unlocks the door to hope. Dolava o koya na kena katuba. Katuba ki na nomu inuinui. Unless you repent, the door of hope cannot be opened. Because true hope is found in Jesus Christ only. Ke o na sega ni veivutuni, o na sega ni dolava rawa na katuba ya. Baleta na vakanuinui dina e tiko ga ki vei Jisu Karisito. Emeni, e? Vakasausau mada vua na Kalou ena siga nikua, da vakavinavinakataka tiko na nona loloma kei na nona veivakarautaki ki vei keda. Au tu ga na siga nikua meu vakadinadinataka ga ki vei keda na dina, there is power in the word of God. Au vakavinavinakataka na siga nidai, au kaya tiko, au tu ga na siga nikua meu vakadinadinataka ga, to testify how powerful the word of God is. Au na tukuni yalotaka e rua na tukuni yalo. Au vakadinadinataka kina na sere koya lagati vei keda na siga nikua. Sa vaka na seleiwau na nomuni vosa. Yes. Kaya na ivola ni Iperiu na kena wase 4 na tikina e 12, e gata, e mucu na iseleiwau batirua. It's sharper than the double-edged sword. Na kena gata, na kena kaukauwa, na nona cakacaka, more powerful than any powerful atomic bomb. Kaukauwa, gata. Au kaya tiko, tiko ni siga nikua, au na tukuni yalotaka vei keda e rua na tukuni yalo ka tukuna tiko ga ki vei keda. Tukuni yalotaka tiko vei keda na kaukauwa e cakava na vosa ni Kalou. Qo na tukuni yalo ga me baleti au. Kena imatai. Au soli bula, ena gauna au soli bula kina. Au sa dau talanoataka tiko na italanoa oqo vei ira na itabagone. Au nanuma meu talanoataka tale mada meu tukuni yalotaka tiko ga kina na kaukauwa e tiko kina vosa ni Kalou. Na gauna au soli bula kina, na ka e unique kina na noqu soli bula oqo. Qo na ka e unique kina na noqu soli bula. E unique ga na noqu soli bula, baleta na gauna au fully high with drugs. Kacabote sara tu ga ena waigaga. Au qai rogoca na vosa ni Kalou ni tau vakamalua mai. Sa pesutaki au sara ga. Ena siga koya au soli bula kina oya, au sega mada ga niu kila na noqu sa tu cake. Au sa soli au ki vei Jisu Karisito, ka tauri koya me noqu Turaga, me noqu iVakabula. Na kena imatai. Au kaya tiko, kila ni vuqa ki vei keda eda vosoti au, e vuqa vei keda beka da vakarorogo tiko, da dau vakayagataka tu na waigaga ni veivakamatenitaki. Ia vei au, e unique kina o yau baleta qo. Na gauna sara ga au kacabote tu kina, au lako tu ga ni valenilotu meu laki vakaoti gauna tu kina. Qai lako mai e dua na vosa ni Kalou, tau vakamalua mai. Qai luvata vakadua ki vei au na kaukauwa ni drugs oya. Au sa tu cake tale ga na siga, au soli au vei Jisu Karisito me tauri koya me noqu Turaga, noqu iVakabula. Emeni, e? Mai na siga oya, au sa qai kila kina ni vosa ni Kalou is more powerful than the power of drugs. Ni kaukauwa cake na vosa ni Kalou. Ni kaukauwa cake na Kalou vakataki koya. Malumalumu na kaukauwa ni drugs. Na ka ga au via vakauqeti kemuni kina, kemuni na noqu itokani, cauravou kei na goneyalewa. Ke dua na kaukauwa me vakasaqara, vakasaqara na kaukauwa ko tiko vua na Kalou oqo, baleta na cava? Na gauna e yaco mai kina vei iko na kaukauwa oqo, e luvaluvata sara ga. Ka makawa, sa pesutaki iko, mo yaco me dua na tamata vou. Dina kina, na karua ni Korinica na kena wase 5 tikina 14. Ke sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa qai buli vou, a new creation. Lako tani na ka makawa, raica sa yaco me vou na ka kece ga. Na kena ikarua ni noqu tukuni yalo, au sa dau talanoataka oti tale tu ga. Na tukuni yalo ena noqu a ciqoma na nona labati na turaga na tamaqu ena yabaki 2000. A sega ni dua na italanoa rawarawa meu talanoataka vaka oqo ena gauna oya. Ia au sa mai talanoataka tu ga ena gauna oqo meu dau tukuni yalotaka tu kina how powerful the word of God is. Na kena kaukauwa, na kena mana, kena gata. Ka e rawa ni cakava na vosa ni Kalou kei na nomu bula. Tiko ena vuli talatala ena yabaki 2000, labati kina na turaga na tamaqu. Tou lotu tiko ena Baker Hall. Oti toka na 11 na 15 na miniti, yaco yani vei au na ivakatawa ni valenilotu. Dua na nomu vulagi tiko i tuba. Au raica na luve i noqu talailai ni duri tu i tuba. Au tarogi koya vakacava, e vakatorosese lekaleka tu ga, dua na vest, na nona singlet, round neck, vesuki toka e ligana. Vakacava? Talevu sa mate. Mate vakacava? Buturaki, mokulaki, Me yacova sara na gauna sa mate kina. Dua na tamani rarawa vakaitamera. Tarai au ena siga oya. Sa mosi, mosi. E mosi sara ga na yaloqu ni rogoca. Ai matemate, mate kina na turaga na tamaqu. Ni mokulaki, e caqalaki. Me yacova sara ga ni mate. Sega sara ga niu vakamacalataka rawa na mosi e tarai au ena siga. Au sa qai, siga au, ena imatai ni yabaki na noqu tiko na vuli talatala. Siga au taroga tiko kina vaqo na Kalou. Turaga, ni vakaveiwekanitaka mada vei au na nomuni kacivi au ki na cakacaka veitalatala, kei na dua na imatemate. Sa lako curuma oqo na turaga na tamaqu, au sa cata, cata sara ga. Au sa kaya vua na Kalou, na ka sa votu mai vei au oqo, meu na vakamatea tale e dua. Baleta meu rawa ni vakacegu kina. Au kila ni oya na spur of a moment. Baleta na ka au lako curuma na siga sa mosi sara ga ki vei au. Au sa qai kerea vei noqu veitaciqu ya. Dou lako mada e bure, keirau sa qai biuti beika mai, keirau guta cake sara ena bure na vuli talatala. Biuti koya tiko yani cake. Siro sobu mai na rumu i ra, dolava na rumu, kauta tiko ga mai na noqu iVola Tabu. Sogota tale, dabe ra. Au wilika tale na siga oya, vakatolu na siga oya, au wilika tiko ga kina na vosa ni Kalou, na lesoni ka wiliki mai valenilotu na siga oya. Au wilika tale. Ia na Maciu na kena wase 6 ka koto kina na masu ni Turaga. Wilika, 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 au masu, masu. Au sa vakasaqara na vakacegu. Tara ka na noqu vakavinavinakataka vua na Kalou. Ni vakatara meu lako sobu mai ra ya, meu kauta tiko mai na noqu iVola Tabu. Vosa ni Kalou. Wilika, wilika, wilika. Au sa qai vaka e mai tao tiko na noqu wiliwili. Ena vanua na tikina ka koto kina, ni vosoti keimami me vaka keimami sa vosoti ira oti o ira era sa caka cala ki vei keimami. Wilika vakavica na tikina oya, vaka e tao kina na noqu wiliwili, vaka e coka na yaloqu na tikina au wilika tiko ya. Sa au sa qai toso vakalailai tale ra. Na vica na tikina e ra e koto kina. Sega ni noda itavi meda cudruvaka. O lai wilika na ivola ni Roma na kena wase 12, tikina 19. Kakua ni sauma na ca ena ca, sauma na ca ena vinaka. Sega ni noda itavi me sauma, e nona na Kalou. Sa qai vaka au vakataroga au tu, keu na sauma na ka caka vei tamaqu, a cava qai nona itavi na Kalou? Okei, au sa vakadeitaka vei au na siga oya. Ena loma ni rumu ya, ena vosa ni Kalou au wilika, au meu sa ni ciqomi ira o ira era vakamatei tamaqu. Au sa na laiva ga vua na Kalou me na qai sauma. Se koya sara ga. Au sa vakadeitaki au. Au sa qai lako mai vale vei marama na tinaqu, mai vakayaloqaqataki koya, mai vakadeitaki koya na siga oya. Dina niu lako tiko mai, na levu ni noqu rarawa kei na levu ni noqu buto, ia sa kauti au tiko mai e dua na rarama lailai, na vosa ni Kalou. Koya sa kauti au tiko mai, au sa lako curuma ena loma ni buto ya. Sa qai drive-taki au tiko mai na vosa ni Kalou ya. Guide-taki au tiko mai na loma ni buto ya. Na loma ni gauna ni soqo nei tamaqu, au sa qai vaka tu ga na dautataro. Au tukuna tiko me kakua ni dua na ka e saumi. Okei, sa bulu oti na turaga na tamaqu. Au lako tale mai koronivuli. Loma ni neitou itikotiko keirau veitalanoa kei na noqu ta lailai. Lako tiko mai e dua na veivuke. Na noqu inaki tiko me lai caka e dua na matanigasau ki vei iratou eratou a vakamatei tamaqu. Keirau mai veitalanoa kei na noqu ta lailai, sa dredre sara na veitalanoa oya. A vaqo na noqu ta lailai ki vei au, sega ni rawa. O ratou a cakava na ka oqo vei tamamu, donu me ratou lako mai, me ratou mai cakava na matanigasau ena ka ka yaco ya. Dredre na neirau veitalanoa. Au sa qai vosa vei noqu ta lailai. Au qai tukuna vaqo vua, ta lailai, kevaka o sega ni via lako, kua ga ni lako. Iko na sega ni vakadaroya rawa na ka e kaya vei au na Yalo Tabu meu cakava. Au okata o yau na vosa ni Kalou au wilika mai na vica na siga sa oti. Ni a sa domo ni Kalou, e domo ni Yalo Tabu ki vei au meu cakava tiko ga na ka e vinaka. O kakua vakadua ni dua na gauna au raica ni dua na ka me negative. Positive tu ga na noqu rai. Toso tu ga ki liu. Toso tu ga ki liu. Keitou sa qai lai cakava oya ki na loma ni vuvale. Au qai kaya vei iratou na vosa oqo. Au sega ni raica ni dua na cala dou a cakava ki vei au, ki na loma ni noqu vuvale. Na ka ka yaco oqo ena sega ni kauta tani rawa na nodatou veiwekani, kedatou na veiwekani tu ga. Ya na vosa au cavuta ki vei iratou. Au qai kaya vei iratou, o yau lako tu ga mai na siga nikua, au raica tu ga ni dua na cala ka cakava ko ta ka vakavuna nona mate. Ke tiko na nona malumalumu ka vakavuna na nona mate, au mai kerea na nomudou veivosoti. Tarakana, noqu vakavinavinakataka na Kalou. Au kaya tiko ena kena itekivu ni noqu itukutuku na siga nikua, au via mai testify-taka ga na kaukauwa e tiko na vosa ni Kalou. Ni rawa ni veisautaka eso na vakanananu ka da nanuma ni sega ni rawa ni caka. Keirau veitalanoa tale, sega ni dodonu me tou cakava. Sega ni dodonu, dodonu me ratou lako mai, me ratou mai cakava na nodratou matanigasau. Ni a leqa kina o tamamu. Au qai kaya vua, e lai, ke o sega ni via lako, ko ga ni muri au mai, iko na sega ni tarova rawa na ka e kaya vei au na Yalo Tabu meu cakava. Emeni. So na ka sa vosa tiko vei iko na Yalo Tabu na siga nikua. Na nomu bula vakaveiwekani, laiva. Au sa vakatoka tiko mai na toso kei na cagi keitou sa tekivu taura tiko qo, na tabacakacaka ni tabagone, au sa kaya tiko qo, laiva na cagi ni Yalo Tabu qo me toso, laiva. Laiva na cagi ni Yalo Tabu qo me toso. Kena vakalala na taga, laiva. Ke yaco kina na mate, laiva. Ke yaco kina na mavoa, laiva. Laiva na cagi ni Yalo Tabu me dau kauti keda. Qai laiva tale ga na kaukauwa e tiko na vosa ni Kalou me cakava tiko na cakacaka ni veibuli. Cakava tiko na cakacaka ni veisau me buli keda me dua na tamata vinaka. Da sega ni kila na vanua e yavalati keda tiko kina na siga nikua. Au nuitaka na ka ga au via kaya tiko kina vei iko na siga nikua. Rogoca ga na vosa ni Kalou ena loma ni macawa oqo. E tiko na kena inaki. Baleta ni tiko tale ga kina na nona kaukauwa na Kalou e vinakata o koya me vosa kina ki vei keda. Veicavuti kina na vakavinavinaka ena macawa bibi oqo kei na loma ni wasewase o Suva. O kila ni a oti na bose veiyabaki. Tou veitalanoa tiko na turaga na italatala qase, na focus nei Suva 2035. Na loma ni ciwa na yabaki qo, e vakanamata ko Suva ena ka me baleti ira na itabagone. Au via vakabauta, vakabibitaka tale ga ki vei keda na siga nikua. Na ituvatuva sa toso kina o Suva, ya na ituvatuva e dodonu me toso kina o Viti, ya na ituvatuva me dodonu me toso kina na lotu, ya na ituvatuva me toso kina na vanua, ya na ituvatuva me toso kina na matanitu. Youth focus. Keda vinakata meda tara cake e dua na Viti vinaka na siga ni mataka, e dua na lotu vinaka na siga ni mataka, e dua na vanua vinaka na siga ni mataka. O keda na qase, we have to focus on youth. Next generation. Dua na Viti da sa lako curuma oqo, sa sega ni Viti rawarawa. Sa dua na Viti bolebole. Challenge taki na veikatuba ni bula kece ga. Veiliutaki na loma ni matanitu, na lotu, na vanua, na vuvale. Au nuitaka ni da na tu cake. Vinaka vakalevu wasewase o Suva. Nuitaka ni da na tu cake ena wasewase o Suva. Meda kacivaka tiko na cakacaka kei na kena itavi. Ko uasivi na itavi levu e qarava tiko loma ni macawa oqo na veivakalotutaki. Eda veivakalotutaki baleta na cava? Ni sa vesu bobula tiko na tamata ena vuku ni ivalavala ca. Eda veivakalotutaki baleta na cava? Ni dau bulia na veivakalotutaki ki vei keda na vakabauta. Veivakalotutaki e dau bulia na noda vakabauta. Vakadeitaki keda tale na noda toso. Kau nuitaka ni da na marautaka tiko kina na loma ni macawa oqo. Kei na kena ulutaga. Ke sa yali mai na inuinui ni bula ena loma ni matanitu, na vanua se na lotu, na vuvale, tamata duadua. Rogoci au. Jisu na inuinui ni bula. Jesus is the hope of life. Noda ulutaga tiko ena siga nikua. Repentance opens the door to hope. Dua na veitalanoa vakayacori toka ena Luke 13:1 ki na 5. Vakatavuli ko tiko Jisu ena itukutuku me baleta na matanitu ni Kalou ena nona ilakolako tiko i Jerusalemi vei ira na lewe vuqa. Takoso mai eso na ilawalawa tamata. Tou approach-taki Jisu mai, tou kaya vei Jisu, na ka e a cakava ko Ponitio Pailato, na nona vakamatei ira eso na kai Kalili. Ena nodra vakanananu, na nodra vakabauta ko ira na kai Kalili, ni dua na tamata e mate ena imatemate oya, matemate beka vakacalaka se coqa, koya me ra vakamatei. Ki vei ira, ya e isau ni nodra ivalavala ca. Sa qai vosa vei iratou na tikina e 3 o Jisu, qai kaya vei iratou o Jisu, au sa kaya vei kemudou, kevaka dou sa sega ni veivutuni, dou na mate tale ga vaka kina. Oti ya sa qai talanoataka o Jisu dua na italanoa. Dua na vale, tabavale, vale cecere mai Siloama, e collapse. Qai le 18 na tamata era bika na vale oya, era mate kina. Qai kaya o Jisu vei iratou, e sega ni kena ibalebale ni ratou na mate qo baleta ni ratou mate baleta ni cudruvi iratou na Kalou. E tukuna tiko o Jisu na nona vosa, se mate vaka oya eratou na le 18, se koya na imatemate oya, ke sega na veivutuni, kemudou tale ga dou na mate kina. E via dreta o Jisu na vakasama ni tala oya me rawa ni moce kina na nodratou vakanananu ni vaka ni via veibeitaki, veidusi. E dreti iratou ena vakasama ni veivutuni, kevaka e sega ni veivutuni na tamata, ena mate tale ga. E apia vakarua na vosa oqo nei Jisu, apia na tikina e 3, basika tale ga mai na tikina e 5. Vua na Turaga, kevaka e dua na ka e dau tukuna vakawasoma vei ira na rapai, e tukuna tiko ni via vakabibitaka tiko o koya na vosa oya. Ke bale ena lesoni oqo, e lima na kena iwase, e rau basika vakarua na yatu vosa oqo. Kevaka dou sa sega ni veivutuni, dou na mate tale ga. E apia vakarua, e basika vakarua lesoni oqo, e via vakabibitaka tiko o Turaga vei iratou na tamata oya, vei keda tale ga ena siga nikua. Kevaka iko na sega ni veivutuni rawa, ena sega ni rawa ni bula, ko na mate tale ga. Emeni, e? Io. Na ka au via tukuna oqo. Qo na vanua e mai tautauvata kece kina na tamata, e? Tautauvata kece na tamata. Se o luve ni tui mai Igiladi se mai vei. Se o cakacaka, nomu cakacaka. Se dua e moce tiko ena tolo ni sala oqo, se na ruku ni wavu oqo, qo na vanua e kalasi vata kece kina na tamata. E? Qo na vanua eda kalasi vata kece kina. Ke o na sega ni veivutuni, ko na mate. Qo tale ga na vanua e kalasi vata kece kina na veisoqosoqo lotu kece ga era tu qo i Viti. Se o lotu tara na vula, se o lotu tiko i vuravura, kalasi vata kece ga. E? Se o lotu Wesele, se lotu Kavitu, se Katolika, se Pentecostal, qo na vanua eda kalasi vata kece kina. Ivalavala ca kece ga, ke sega ki vei keda na veivutuni, eda na mate tale ga. Emeni, e? Vaka e kolotaka e dua na message Jisu vei iratou na tiko ena siga oya, vei iratou na ilala ratou approach-taki koya yani. Ena yaga ki vei iratou me ratou veivutuni kevaka eratou vinakata na bula. Noda ulutaga ena yakavi ni siga nikua, repentance opens the door to hope. Kila ni vuqa vei keda eda sa vakasaqara tiko e vuqa na inuinui na gauna oqo me sotavi kina na bula. Ena loma ni bula druka, Ena loma ni vesu eda vesuki kina, eda vakasaqara meda cila mai tuba. Rogoci au. Ni o veivutuni ga nikua, ko rawa sa dolava na katuba mo raica na nomu inuinui o Jisu Karisito se waraki iko makawa balavu tiko. Emeni? Io. Au vakamuria tu a levu na veivakalotutaki sa da cakava tiko i Viti na gauna oqo. Sa vaka e toro sobu tale na kena vakaloloma. Ni vaka e sa kunekune mai kina e vuqa na itovo vakayago koto ena vola ni Kalatia na kena wase e 5, 19 ki na 21. Sa votu na cakacaka ni tovo vakayago sa vaka oqo. A qai tukuni mai. Rawarawa sara na message nei Jisu. Veivutuni, mo rawa ni rawata kina na bula. Kevaka o sega ni veivutuni, iko sa na mate tale ga vaka kina. Ia vica ga na ka au nanuma ni yaga meu vakabibitaka ga vei keda ena yakavi ni siga nikua. Ni bera niu na tara na tikina, na kena imatai, au nuitaka ki vei keda loma ni lotu Wesele, noda veivakalotutaki me na kena yavu na loloma. Loloma. Me yavu ni veivakalotutaki na loloma. Ke sa yali na loloma na veivakalotutaki, ena basika mai kina na veidusi, na veisisivotaki, na veiqati, ena basika mai na keda maliwa. Ia koya na ka ena suraka, ena surasuraka na ka kece eda vakatoka na lotu vaKarisito. Ka kena ikarua, ka vakavinavinakataka kina na porokaramu oqo ki vei keda loma ni wasewase o Suva, ni da na sega ni bureitaka na vosa ni Kalou ki vei ira na tamata me ra rogoca. Kakua ni deny-taka, don't deny the word of God to the people. Baleta na gauna era na rogoca kina, era rawa ni kauta mai na veisau ki vei ira. Vakavinavinaka kina vakalevu na loma saka ni wasewase o Suva. Vica na macawa va sa oti, tou qarava tiko mai kina e dua na weekend camps. Va na weekend camps ni bera na Siga Tabu ni Junior MYF. Tou qarava tiko ga kei ira na Junior MYF, e le 18 tiko ga. Au talanoataka mada na itukutuku qo, kau na via vosa kina na vakasama sa yaga ki vei keda me sa da na sura ki wai titobu na cakacaka ni noda veivakalotutaki. Au wasea tiko vei neitou qase, au digitaka ga e lewe walu, au one to one taki iratou. Lako curuma dua na noqu process ni counselling. Kurabui, au kurabui, au kurabuitaka na ka au rogoca ena loma ni neitou veitalanoa. Au kurabuitaka. Mai na lewe ono ya, lewe tolu, au sa kurabuitaka sara. Au veivakauqeti tale tiko kina na neitou valenilotu, au vakavinavinaka vua na liuliu ni Junior MYF neitou valenilotu. Kaciva tale o koya na siga Vakaraubuka qo me ra sota tale mai kina. Lewe ni Junior MYF, lako tale na follow up. Ena ono ga, e vakasamataka na veivalenilotu era tu qo e Viti kei na kena veiwasewase, 10,000. Au qai vakaraitaka tiko vei qase, na porokaramu ya, macawa ya, life saver ki na lewe tolu qo. Emeni. Da vakabauta tiko ni porokaramu e cici loma ni macawa oqo e rawa ni life saver ki vua e dua. Ena nona digidigi me sa na kau tani beka na nona bula ena dredre e lako curuma. It become a life saver to people who are desperate, who are in chaos, who are in crisis. Sega ni kila na ka era lako curuma o ira na luveda. Au sa veivakabibitaka tiko ki vei keda. Ke toso oqo, au nuitaka ni da na cakava tiko na ka a cakava o Susana Wesele. Sega ni vakacaca na luvena. Ena veisiga me dau curu kina e dua na gone oqo ena loma ni nodrau vakaveiwatini. Caka o koya na counselling one to one. Au nuitaka ni da na siro keda na itubutubu. Ke sega ni rawa ni cakava, kerea mai qase, kerea tale mai e dua. Me cakava ka vei iko na one to one se counselling vei ira na gone. Au wasea tiko baleta oqo na ka au lako curuma. Loma ni macawa oqo. Loma ni macawa vica sa oti oqo kau sa kerea kina. Siro tale mada ki na waititobu. Siro na cakacaka ni veisusu. Siro na cakacaka ni veivakalotutaki. Me ra tagavi kina o ira era sa leqa. O ira era sa sega ni vakatulewataka rawa na nodra bula, vakauasivi ira na luveda na itabagone. 2009, keitou veivakalotutaki tiko mai curuma tu dua na timi ni veiqaravi bole. Keitou mai veivakalotutaki tiko dua na yasa i Suva qo. Au ni sega ni vakaraitaka. Keitou siko yani, au cakava tiko dua na veisiko ya. Lako tiko na veisiko, au sega tiko ni kila ni dua na vale au curuma ya. Dua na vale au curuma ya, e tiko kina e dua na gone yalewa. Na gone ya, gone yalewa qo fomu lima tiko na Dudley High School. 2009. Lako tiko na noqu veiwasei kei na noqu veivoqeti, dabe toka na gone yalewa qo, au sa qai lako tiko na noqu veiwasei. Au sega ni kila na ka lako curuma tiko na gone yalewa qo. Okay, sa oti sa mai lako tiko na noqu veituberi. Dua na yakavi. Au suka mai ena veituberi mai veilotu. Lako yani na luvei koya na turaga keitou vakaicili tiko na nona vale. Kauta tiko mai dua na ivola. Soli sara vei au na ivola, au wilika sara na ivola. Qo vaka me sa volavola lesu tiko mai na gone yalewa qo. Qo na nona lewe ni vola vaka tiko, talatala. Au vakavinavinakataka na nomuni sikovi keitou tiko yani ena loma ni vuvale. A qai talanoataka, o yau e dua na gauna lelewa au lako curuma tiko e dua na bula dredre. Tamaqu kei tinaqu rau tu ruarua tu ena loma ni vale veivesu. Na vale au mai susu kina oqo, e sega niu sema kina vakaveiwekani. Na vanua ga au nanumi meu sa mai biu kina, baleta meu rawa ni maroroya toka mada ga kina meu waraka na nodrau lesu mai o ta kei na mai na loma ni vale veivesu. Ena noqu tiko na loma ni vale oqo, tukuna o koya, au sa mai kunea sara ga kina na dredre. Tukuna o koya, au vaculaki, au dau mokulaki na loma ni vale oqo. Au sa qai kerei koya na gone yalewa kauta mai na ivola oqo, kacivi koya mada mai. Au sa qai lako neitou icili, sa qai kacivi mai na gone yalewa mai sa dabe, au sa qai vosa ki vua, au qai vakasalataki koya tiko. Vakasalataki koya. Oti au sa qai masulaki koya. Sa oti tale beka e va na yabaki se lima na yabaki. Au qai lesu tale ena vunau ni koniferedi ki na valenilotu oya. Au qai taroga kina na radini tuirara tiko na gauna oya, e vei koya na gone yalewa oqo? Qai tukuna vei au o koya ni gone yalewa oqo sa tiko na USP, cakava tiko na nona degree. Okay, au guilecava tale na ka a vakamacalataka na gone yalewa oqo, a vaqo na nona vakamacala na gone yalewa. Ena veigauna kece au lako tiko ki vuli, na noqu beke e tiko kina na dali. Na ka ga sa tu ena noqu vakanananu ena loma ni buto au lako curuma oqo, au sa kauta laivi na noqu bula, to commit suicide. Ya ga na sala rawarawa duadua. Tukuna o koya, ia na loma ni macawa oqo, veivakararamataki oqo, a biu laivi na dali. A biu laivi na isele. Au kaya tiko, au sega tiko ni kila e dua ena vakarorogo tiko mai na biau livaliva oqo, se vakarorogo tiko na vanua da tiko kina oqo, e tiko sara ga na stage ni bula e lako curuma tiko na gone yalewa oqo. Au nuitaka ni da na vakavinavinakataka tiko kina, ni da na gumatuataka me da lako curuma na bogi oqo ena dua na tamata ena sotavi ena rarama tiko ni vosa ni Kalou e rogoci. Au sa lesu mai, au qai taroga, tukuna o koya ni lesu tale tiko mai, au qai lako ena valenilotu ya, a tukuni ni sa tiko na USP. Dua na ka na noqu vakavinavinakataka na Kalou. Baleta ke sega na siga oya, ke sega na gauna oya, ke sega ni yaco USP na gone yalewa oqo. Emeni, e? Au nuitaka ni da na toso, cakava na ka iko rawa ni cakava me basika kina na bula. Baleta e levu oqo era se vakasaqara tiko ga na inuinui ni bula. Ia ena siga nikua kei iko e dua ko vakarorogo tiko mai, au kaya tiko kina vei iko, repentance opens the door to hope. Na veivutuni e dolava na katuba. Kevei iko, ke o rogoca tiko mai na siga nikua, nomu veivutuni, o soli iko vei Jisu Karisito, dolava na katuba kei vei iko mo raica ka sotava na nomu inuinui. Dua vei iratou na gone, au talanoataka tu mai na kena italanoa ya, qai kaya vaqo o koya. Au sa dabe tu i tuba na siga, au sa tara tu na dali. Qo na ka qai tukuna vei au o koya. Au sa vakananuma tiko ga na vosa iko cavuta i valenilotu na siga oya. Au sa tara tu na dali ligaqu. Vaka e voqa tiko vei au na vosa iko cavuta tiko ki vei keimami ena loma ni valenilotu. Kemuni saka na wekaqu, loma saka ni wasewase o Suva, kakua ni kalawaca. Tabasaka yani o ira na tamata era vakasaqara na bula. Iko nanuma ni tu vakavinaka tu. Vuqa vei ira qori era lako curuma tiko se na dredre era sega ni rawa ni talanoataka se tukuni kataka vei iko. Siro sobu ena nodra draki ni bula, nodra level, qai tovolea mo ko dodo yani na liga dauloloma, ko na qai raica ni na sereki koya mai vakavinaka. Iko na vaka tiko e dua na life saver ki vei koya ena gauna ni bula dredre e lako curuma tiko koya. Repentance opens the doors to hope. Vakalekaleka tale ga vei keda na mataka, na yakavi ni siga nikua. Matai ni poini ga au vinakata meu dau solia vei keda. Ena dau basika na veivutuni ni gauna sa kilai yalona kina na tamata. Kila na nona ivalavala ca ka sa kidava o koya ni sa gadreva dina sara ga na Kalou. Ei? Dau basika na veivutuni ki na bula ni tamata ena gauna sa acknowledge-taka kina o koya ni tamata ivalavala ca. Kei na vu ni yalona dina mai loma sa gadreva, sa gadreva dina sara ga na Kalou. Ka da raica na gone cidroi. Tao, tavutu na bula. Sa kila na nona druka, sa kila na nona malumalumu. Sa kaya o koya, au na lesu mo vakatusai au vei tamaqu. Dolavi tale ga vua na katuba me rawata na nona inuinui. Au sega beka ni kila se iko e dua na wekaqu tiko na siga nikua, ena loma ni veivakalotutaki iko na dua tiko na domo ni Kalou ki vei ira na itabagone e Viti ena siga edaidai. O kolotaka ki vei ira na dali me rawa ni bula ena ivesu kei na kui sa lako curuma tiko ena gauna oqo. Kena ikarua, na veivutuni e dolava na katuba ni nona dau veivosoti na Kalou. Ke iko e dua vakarorogo tu mai na yakavi ni siga nikua, au nanuma meu dusia ga vei iko. Veivutuni dolava na katuba ni nona dau veivosoti na Kalou. Repentance opens the door to God's forgiveness. Matai ni Joni 1:9, kevaka eda vakatusa na noda ivalavala ca, yalodina, yalododonu o koya, bokoca na noda ivalavala ca, vakasavasavataki keda na ka kece ga sa sega ni donu. Ko iko na wekaqu vakarorogo tiko mai na yakavi ni siga nikua, tutu sara ga ni bula iko tu kina. Se ko mateni tiko, se o kana drugs, se cava ga na ivalavala ca, mai keri ga, lako ki vei Jisu, vakatusa iko. Ena ciqomi iko o koya. Baleta na cava? Repentance opens the doors to God's forgiveness. Amen, eh? A yaco vei Tevita. Nona dauca o koya na wati Uraia. Mani yaco sara ga me rau lai veiwatini. Vakamatei Uraia ena nona inakinaki cala. Sa approach-taki koya yani na parofita o Nacani. Sa lai vakaraitaka vua na ka e cakava. Kaya vaqo na tui ko Tevita, au sa cala vei Jiova. Au sa cala ki vei Jiova. Vakatusai koya. Nona masu ni vakatutusa rogo levu e koto ena Same 51. Ena ka ena cakava ki vei keda na Kalou, ni gauna eda lako mai vua ena yalo e veivutuni. Kena otioti, na veivutuni e dusia ka kauti keda ki na inuinui ni bula o Jisu Karisito. Repentance leads to living hope in Jesus Christ. Kauti keda ki na inuinui ni bula ko Jisu Karisito. E ka bibi kina ni Jisu sega wale ga ni vosoti iko. Dolava ki vei iko e dua na katuba. Veisautaka na nomu identity. Veisautaka na nomu bula. Karua ni Korinica 7:5, 14. A yaco sara ga me dua na tamata vou. Dua na bula vou. E dua tale ga na mataka vou ni noda bula. Vakarautaka kina vei keda na Kalou. Au nuitaka tiko na loma ni macawa oqo, ni da lakova tiko na ulutaga oqo, Jisu na inuinui ni bula, me matata tiko vei iko vata kei au, vei keda. Ya ga na inuinui. Dei na inuinui dina ni bula. Vakasaqara ko vuravura, vakasaqara ko Viti. Kila ni da rogoca tiko na nodra macawa, na nodra Siga Tabu, o ira na luveda. Ena oti mai na ka kece. Oti mai na kaukauwa ni lavo. Oti mai na kaukauwa ni yau. Oti mai na kaukauwa ni veiwekani. Era na biuti iko ira na wekamu. Oti mai na kaukauwa ni drugs. Oti mai na kaukauwa ni lasa. Ena sega ga ni vakamalumalumutaki rawa na kaukauwa ni tucake tale mai na mate nei Jisu Karisito. Me tukuna tiko ki vuravura ni mate nei Jisu Karisito ena kauveilatai na sala cecere duadua ni nomu vakabulai. Emeni. Vakadeitaki iko na siga nikua vei kemuni na veiwekani, nuitaka ni da na raica ni tiko na noda inuinui da vakararavi kina. Vei keda na itubutubu ena loma ni vuvale, ke o kila ni o sa oca na cakacaka ni veisusu, ko sa drakai ena levu ni nodra talaidredre beka o ira na gone. Dabe mada, cuva mada, e dua a solia vei iko na gone qori. Same 127:3, raici ira na gone sa cava? Nona isolisoli na Kalou. Vakacava, masu mada vua koya e solia vei iko na gone qori. Mo nanuma tiko ni gone qori sega ni luvemu, nona na Kalou. Tiko vua na Kalou na kena ituvatuva, na kena iwali me sotavi kina na bula ni gone qori, me rawa ni vinaka. Au nuitaka ni da na masu, ni da na lolo. Ena toso ena cakacaka ni kena sagataki me vakabulai ko Viti, vakabulai o ira na noda itabagone. A toso tiko mai ni ka e lako mai qo vei keda na itubutubu, keda na qase lotu, na matanitu, na vanua, kevaka eda na wele, ka da na lokuyara, ka da sega ni via toso me da cakava na cakacaka ni veivakabulai ki vei ira na luveda na itabagone. Nodra mate ena baleti keda. Nodra mate ena baleti keda. Ia au nuitaka ni da na tucake me da toso, me da dusia ki vei ira ni o Jisu na inuinui ni bula. Kena rawati na bula cecere, na bula qaqa ena siga edaidai. Kei na vosa nei Jisu, nona kaya vaqo vei iratou na tamata oya. Ko ratou approach-taki koya mai. Kevaka dou na sega ni veivutuni, dou na mate. Dou na mate tale ga. Na vosa oya e sega wale ga ni dua na instruction. Koya tale ga e dua na vosa ni veisureti. Ei? E dua na vosa ni veisureti. It's an invitation. It's a call. Da kacivi tale tu ga kina na siga. Au kerea ga na matasere. Ke vakarau ni laga tiko e dua na sere. Na vanua ga iko dabe kina na wekaqu. Sa rogoca oti na vosa ni Kalou ni siga nikua. O sa kila na kena dina, na kena mana na vosa ni Kalou. Vanua ga iko dabe kina. Ke iko e dua iko lako curuma tiko e dua na draki ni bula dredre vakamacalataka mai ya. Au sureti iko ga. Vanua ga iko dabe kina, tucake. Cabori iko vua na Kalou. Vakatusai iko vua. Baleta na cava? Repentance opens doors to hope. Au sureti iko tiko na wekaqu, cauravou, na goneyalewa, na veiwekani, eda dabe ena siga nidai, ena vanua iko dabe kina, au sureti iko. Tucake. Cabora na bula, vakatusai iko ki vua. Baleta na cava? Na veivutuni, vakatusai iko ki vua, baleta na veivutuni dolava na katuba ki na nomu inuinui. iko duri tu kina na wekaqu, cabora mada ga na nomu masu ni vakatutusa vua na Kalou. Vakatusai iko ki vua, kerea na veivosoti. Kerea na veiciqomi. Kerea me ciqomi iko tale mada. Nanuma na ka e kaya na iVola Tabu, matai ni Joni 1:9. Kevaka eda vakatusa na noda ivalavala ca, yalodina, yalododonu o koya, bokoca na noda ivalavala ca, vakasavasavataki keda ka kece ga sa sega ni donu. Kevaka sa dina na vosa ni Kalou, vakabauta. Ni ko sa vakabauta, cakava, cakava. Yaco vei iko na veisereki ni siga nikua. Yaco vei iko na veisereki kena bula. Vinaka vakalevu na nodra bula na wekamuni era sa wavu tu ena nomuni serau. Ni oti na nodra rogoca na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na vosa ni Kalou. Vinaka vakalevu na kena dina, vinaka vakalevu na kena mana. Sa tara na nodra bula. Era sa vakananuma na kena kamikamica, na kena dina. Ka ra sa raica vata na nodra bula, ni ra vakila ni ra tamata vesuki na ivalavala ca. Era sa duri. Soli ira ki vei kemuni ka ra vakatusai ira. Sa nuitaka na Kalou ni ko ni sa ciqomi ira. Vinaka vakalevu Turaga na ka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na Kalou ni ko ni na talavi ira ena vanua era tiko voli kina, se ra vakarorogo mai, mai vale, se vei na vanua era tiko kina. Sa masu na Kalou ni na tatara vei ira na mana, na sau, na livaliva ni kaukauwa ni vosa ni Kalou. Buli ira, vukei ira, kasutavi ira. So beka era sa vakananuma me ra coqa na ilati ni nomuni veivakarautaki na Kalou, nuitaka na Kalou, vosa tale mada ki vei ira. Vakasolokakana tale mada ki daligadra. Vakadeitaka na nodra bula na siga. Vinaka vakalevu Turaga. Sa masu na Kalou me ra sotavi, me ra vukei. Soli vei ira na kaukauwa kei na qaqa. Tucake tale o ira na wekamuni oqo, ra lako tale na kaukauwa ni Yalo Tabu. Nomuni kaukauwa me ra qarava kina na cakacaka kei na itavi. Vakaraitaka vei ira na nomuni sa ciqomi ira na Kalou. Vakalougatataka na nodra bula, cuva masu ena yaca i Jisu neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Na voli. Au sa kerea me dua tale mada na noda vakasausau vua na Kalou ena vuku ni vosa ni Kalou totoka eda rogoca ena yakavi edaidai. Kemuni saka na gone turaga na italatala, ena vukuna saka na italatala qase ni Wase Susuga. Ka dokai tale ga vei au mai cavuta na neimami vakamalamaleka. Levu vakalevu na vosa ni Kalou keimami vakabauta ni rauti keimami vakamaleka ena vagalo edai. Vaka au sa tukuna qi, ma warai saka na ka e tu e suku. E sa neimami masu ni na vakalougatataki kemuni na Kalou, lumuti kemuni na Kalou ena itavi levu na nodra susugi tiko na luve i Viti ena noda koronivuli. E tiko na gone turaga na italatala mai cavuta tiko na vakamalamaleka na siga edai. Sa vakasaka na kena levu. Au sa kerea na matasere me veisau na noda sere. Sere na ika-139 ni sere. I Jisu na Karisito na iVakabula vakalou. Au leqa sara tu oqo ni tauri edai. Meda masulaka me tauri Suva na Kalou ena loma ni macawa oqo. Ni cava na sere oqo, sa sureta na italatala qase mai vakacavara ena masu kei na masu ni veivakalougatataki. Sa sega ni berabera na Kalou ni vakayacora na vosa, nona vosa ni yalayala, me vaka era nanuma eso sa berabera. Ia sa vosoti keda ga vakadede, ni sa gadreva ko koya me yacova na veivutuni na tamata kecekece ga. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu na Kalou ena nomuni loloma wale, na nomuni loloma levu, loloma soli wale keimami sotava ena veisiga. O ni a bolea kina mo ni a mate ena kauveilatai me bokoci kina na neimami ivalavala ca. Ia sa sega ni yaco ga e kea. O ni sa vosoti keimami tiko na kai vuravura ena veisiga kecekece ga ni neimami bula. Ni o ni gadreva me yacova na veivutuni na tamata kecekece ga. Sa dina sara, sa i kemuni ga Jisu na inuinui ni bula. Keimami vakavinavinaka edaidai ni keimami vakadinadina, keimami raica tu na nomuni kaukauwa ena nona bula kacabote e dua na cauravou sa yaco me nomuni tamata edaidai. Ena cakacaka ni vakatutusa kei na veivosoti ena loma ni nona matavuvale, e a cabeta kina na itutu vakaitalatala ena tabacakacaka ni mataivalu ena neimami vanua lomani oqo. Vakayacori kina na cakacaka ni veivakatusai kei na veivakasavasavataki. Sa kemuni tukutuku na Kalou, ni o kemuni duadua ga na inuinui. Na dredre e sotava o Viti edaidai, na bolebole keimami lako curuma, baleta ga ni keimami tu ga ena neimami yasana vakatamata. Vanua keimami sa cava kina na tamata, o ni sa tekivu kina na Kalou. Ni solia vei keimami na yalo ni veivutuni, me keimami kakua ni tu ga na neimami yasana vakatamata, me keimami rawa ni takoso yani ka vakadinadinataka o Viti edaidai, kemuni na Karisito, na inuinui ni neimami vanua lomani oqo. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu ena nomuni vosa. Vinaka vakalevu sara na Kalou na nomuni veivakararamataki. Ni solia vei keimami na yalo ni neimami dikevi keimami. A vakavouia tiko na neimami bula kei na neimami lakolako. A sema tu vei kemuni ena veigauna kecekece ga. Ni sa i kemuni ga na Karisito, na inuinui ni neimami vanua lomani oqo, ena gauna bolebole keimami sa lako curuma tiko. Keimami sa qai kerea vata na nomuni loloma levu na Tama i keimami, na loloma i Jisu na Luvemuni na neimami iVakabula, na veituberi, na vakacegu, na veivakasinaiti ni Yalomuni na Yalo Tabu, me neimami ena siga edaidai, na kakua sara ga ni mudu. Au kerea me dua mada na noda vakasausau vei ira na lewe ni matasere ena nodra vakatarataki keda tiko ena bogi edaidai. Au cavuta na vakavinavinaka ena vukuna ira italatala qase, vei kemuni na turaga na marama o ni digitaka mo ni mai tiko ena bogi edaidai mo ni mai rogoca na vosa ni Kalou. Eda vakabauta kece ni sa rauti keda vakavinaka na vosa ni Kalou ena yakavi edaidai. Sa veisureti tale tiko o Suva ni mataka, 5 na kaloko. Au nuitaka ni da na masulaka me vakarautaki keda mai vakavinaka na Kalou, me da mai tiko tale, me da mai rogoca na nona vosa na siga ni mataka. Siga ni mataka ratou na veiliutaki tiko na valenilotu mai Tamavua-i-wai. Kau rogoca na yakavi nikua, au sa nuitaka ni na kalougata na lesulesu i vale, ena maroroi kemuni lesu tale na liga loloma ni noda Kalou.